Manager. Mana gigaya. Amari tangor kuchanet wakemaina korwa ase ward ya Gachuba aiga to kwana korwa police station yeito ya Gachuba ase omwesiesio ito no mogambi ito Mr. Nason Musiocha bagendrete guturwanirira muna bono bwibwi chiombe bwa buchete seita chiombe chiare gosira chiasirirani lakini to koiranirio omwesiesio ito Gachuba gaiga kuyama na ase mere magendrete gukora tari korara no mogambi ito Nason Musiocha nere tari korara bono chiombe rere chikare koigwa na chirusi chirairwe banganga na bakabachireta bono toregege police station ya Gachuba ase chiombe chibetwe omwesiesio ito chirusiri koru ase chiarengero kororo sirate bakochikiria iga bono tokobasaba barai bari baito be ward ya Gachuba komenta na Nyamira yonsi enkima tobwate sie moko mwesiesio ito Gachuba chinkuru na bagambi baito bagendera gukora emeremo miya mune bagenderete gukora buya mono chiombe chiarete tu chiarenge chiombe inye onde bwensi chiombe chiaye chisirete usi yaite enkima aiche bakaiga Gachuba ase police station yaito arre chiombe chiaye gosenjira ororo Abuga Musiocha omo senior assistant chief Ogirango sub-location ase rituko ria lero abantu baminto bagusi nabo tutagete ko bamanyenga igotora iga Gachuba location specifically sub-location ya Girango ase ngenjo rituko ria igoro chiombe chiri chiabeire chiko igwa ko Gachuba ward nchiabete chigotoka asakoro kunyagachi nyagachi ni gara atambe sana ekero mwaetanirie sani gochigosio igori tukeligeri igoro abaibimba beta bakobwatu batato omongino yomo musacho yomo ole kipara amono omwana omokeiga bwe sukuru bona abantu baminto etotegete gotangasera abaibinga bone ngakiye gasi eno yaelire ekiagera bona igantori gochikorara siba minto twale ko basabanga kamoranche gotugete ng'ombe na yeroranga nko gitole kwarosi obwelu buyega kwabeke geita egere chiombe chito nchibaise ko bateneni elie ko ngusa baibi ekiara baibi bakororanga chiombe chito ko batonon